Nongjirong Lekthe ke komalo lapen alang ni kopi ke claim joine si British mate areng ke lok tu mari deng pen pran ke dam nang lo nili la so video long nang than bori ko lapen video bang nang lang dun kri lo ili tum Karbi atum ta freedom fighter doma mate India sadin hang bo mate tum Karbi hin menta British to ridem ki thinang atum dolo ma lake dolo labang ke kuma bang phulo pote lake Nongjirong Lekthe pe halo lapen labang so alam jir ni la so video long than po to video bang nang lang trina Nongjirong Lekthe komalo lapen alang li British rideng koson si kithinang kok lo labang so alam te than de prang itum isihini British atum Karbiang long mate Assam along nang kilut alam ta che thanam long kok lasi British mate areng kala atum Assam mentu sen kilut lo pote lake 24 February 1826 ahut Janabo Treaty British pen Burmese ang bong alo lamdon chitok eta phisi British atum nang ke hon made nang ke chari lake British Raj pu Janabo Treaty tang eta phi lake mentu lopre 24 February 1826 laso a phisi General Northeast Frontier of Assam ang litum nang che toilo lake Major John Butler langli ke 55 Regiment Bengal Native Infantry mate policeman mate army asom no isi a force pen lake 1841 ahut lapende si itum Assam lo British atum lang ke hon cheng hola sut Assam ang kang mate North East Frontier along ke lang chariji phan Major John Butler pan si arpu pek lo alang li ke 55 Regiment pen Bengal Native Infantry pen alang li phan British atum nang che toy ke lang chari phan lake so along ke lang lapen ason ke study mate ke lang chari phan lapen natural topography of northeastern frontier pu like survey ji phan lapen behre ta alang ni bilega side ame alang apu pek so lapen alang ni northeast mate Assam lo 1841 to 1848 an alang ni dolo lapen alang hadak my travel book puta tok lo hala sohot Nongjirong Lekthe aphan det le British atum kang nang lapen jail ke thap kali hala sot peli phukon Muniram Dewan lapen kaprek parokhai mate Indian asudum haname lason British anu kinep dupik lapen itum Nongjirong Lekthe ta hol sor kai se podon lo lapen alang li longle phelanga joine British atum en kachina nang kok ajok alang li phan pini khai terim mate freedom fighters hok pon lo non langdam sinang la solam alang li phatek made jelong dolo lapen jelong do eta phi British atum mathalo alang li phani non ke phatek ke do pen non mang ke koson po kok that si pinang po pu British atum lampang dak lo lapen alang kok that pi phan si claim lo aso hut alang li Jorhat Central Jail along do et pen alang li phan arjulo nang li phan ke phatek nang people lapen nang li pc non claim pro nang ning hang ke padusi ko pilo pu sa alang li pulo nilirong chadam lang hadak si nili phan ajata me nili nang tu nang than po nili atai si rong chadam lang lapen hodak dam pe ning sampo nili thi thep rang po alang li lamthe British officer ram chapak lang la lapen ang li rong wang lo lapen wang et penang pilo claim dak ateng bete alang li hodak low end lo lapen bong krok bong chin en lo lapen alang li him thap en lo lapen det alang li anam adom lo lake anam ke the phan mala bari the anam phan se alang li adom lo mane asut alang li ke pu anam bong krok anam pu hut alang li oyar nam ke the oyar ni ke the oi bari e pini ne ki sung ke do pini ne ke boy ke do pini ning ri ke do pini ning la ke do pini mekri ke do pini meklang ke do nang anam ke the nang ani ke the nang bari the nang bari e nang rideng chowek nang nirideng chowek nang niripak chowek pulote niratha nang bang dowek pulote pini ang thek nang chapaklang non tu alang li anam pulo lapen det alang li phan British atum ponthudet lo lapen hata hemkang sam mate jela long phatek along phan kok that mate phasi pidalo
la se lang ni phan phasi pi men tu lo pate la ke March 9 March 1850 and kan si lang ni phan phasi pi lo la pen hadak non puta alam dola la so alam ateng pate lang ni phan pathi et aphi mate kok that pi aphi Central Jail along Jorhat pada kadi Jorhat Central Jail along tomon kithe mane hemanta la jail hemanta ke juk kame the da la pensioning ka berlak kame the so la Nongjirong Lekthe phan phasi mate kok that pi aphi tihur nur lo jehen Central Jail long anta la pen hap kaching hang long kaching hang ason si do khangja la so pen man mat army pen mat British tum lenge ana masu pino nasi tum na tum han ke cuma thanang ne nason pabeng honang ni masi alang ni phan ke pathi bin lo sita iprang ke wange karbi tum han ke lang pathi hai he mane la song si chathan pre lalo piniani Nongjirong Lekthe ge tum fighters freedom fighters la la volunteers la itum hokpon lo la pe lang ni khai long ri farman si British re ding gitinang apot alang li phan ke khai tirim hokpon lo langli peli phukon la pen munram dewan atu mendora pet lo pudam lo petela Jorhat Central Jail long ke aning kan le civil lo tomon phasi pi peli phukon phan ke 26 July 1830 munram dewan ke 26 February 1858 alangli March 9 1858 February March chekto yon vela pada munram dewan han phasi pi pen la Nongjirong phan phasi pi ke lalo asidak sini chok che ko ka thek nang tum mang than pakeng pon la pen yan so se nan do ban research pen ako na paklan tu thegi phan lala nang ni tum pen le pan comment long na me pachini na ka ako do thulang la son tak thak nang ni tum arjulong ne la ke tum seluni malom si do bo la sa ke army bi po la so alam theda da tum arjulong ne la army bi buke dak apang Karbi pen British atum ka chadana dim lo la pen arleng tum penang British on parem lo da aso lam ta dola seta itum top jir in written adi avedar masi alama yang bolam lo sana itum chini wite comment pa chini long nit malom si dola seluni pen picnic spot adum rai long si apang British pen Karbi tum ka chadana dim lo army bi tu nasi itum Karbi dum ta osot British ang penang chedan la prandam nondolo la pendola la lang Nagaland along railway track bui bomahut Nagaland along railway track mate la railway atwar se marbom hot Karbi tum penang chongda do hodakta itum Karbi tum British tumarideng pen apran kadam nang da dolo la solam patak tan ile subsotar le bom non next video long ni on research atem complete lo ba pachatang flup lo ate ni le baklang bon po la se video bang na follow dum bom